Kalian memutuskan silaturahmi. Jadi punya ayah aja nih. Gunung apa semua. Allah Subhanahu wa taala Rapi. wa ama absara. Bila oleh Allah dibuat ya. Dibuat apa namanya tuh di telinga mereka dan dibuat ucapan mereka. Kalau masuk neraka jangan dibuat tidak mendengar dibuat juga tidak melihat kebenaran. Ini akibat orang yang memutuskan silaturahmi dijauhkan dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Terlaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga dalam hadis hadis disebutkan tentang bahayanya atau anjuran untuk bersilaturahmi dan bahayanya memutuskan silaturahmi. Di antara hadis Abu Hurairah "Awsani khalili alla ta'khudha billahi lawmata la'im wa awsani bi silatirrahim wa in adbara." Kata Abu Dzar radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberi wasiat kepada aku dua perkara. Perkara pertama, jangan takut celaan manusia untuk mengatakan kebenaran. Mengatakan kebenaran, jangan takut celaan manusia. Wasiat yang kedua, Kawan. Kalau disamperin nggak ada ya? Mana tahunya mah kita ada di meskipun kan tidak menjaga. Dalam satu hadis, Itu dulu. bukan kepada karib kerabat saja yang baik. Kata para ulama, orang yang hanya berbuat baik kepada karib kerabat, kalau mereka juga berbuat baik, itu bukan menyambung silaturahmi, tapi itu balas jasa. Itu dulu. Itu balas jasa. Namun yang dimaksud dengan silaturahmi menyambung silaturahmi, bahkan meskipun karib kerabat buruk sama kita, jelek sama kita, ya mencela kita, tetap kita perintahkan untuk menyambung silaturahmi. Ada seorang datang menemui Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian berkata, ya Rasulullah, innani qarabatan asluhum wa yaqta'unani. Wahai Rasulullah, saya punya karib kerabat. Saya senantiasa menyambung silaturahmi dengan mereka dan mereka senantiasa memutuskan silaturahmi. Wa uhsinu ilaihim wa yuhsinuna ilayya. Aku senantiasa berbuat baik kepada mereka sementara mereka berbuat buruk kepada saya. Wa yaj'aluna alayya wa a'budu anhum. Mereka berbuat kebodohan kepada aku sementara aku bersabar dengan mereka. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Wa in kunta kama taqul fa ka'annama tusifuhum al-maut wa la yazalu min Allah zahiran 'alaihim ma dumta 'ala dhalik. Kalau kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ketahuilah kalau kau senantiasa demikian, maka seakan-akan kau memasukkan debu yang panas dalam mulut-mulut karib kerabatmu, dan senantiasa Allah akan memberikan kepada engkau penolong ya, selama engkau masih dalam kondisi demikian. Jadi, kata para ulama, inilah hakikat silaturahmi yang sesungguhnya, yang seorang benar-benar berbuat baik karena Allah Subhanahu wa taala, bukan hanya karena sekedar membalas jasa dari karib kerabat. Kayak gini sih. Pertanyaan dia, Minta apa? siapa yang dimaksud dengan rahim, dengan karib kerabat yang wajib bagi kita untuk bersilaturahmi? Ini salah atau benar? Ini bukan silaturahmi. Ini tidak ada pahalanya. Ya, mungkin Ustaz pahala ziarah, mungkin teman-teman pahalanya besar. Tetapi silaturahmi ini pahala yang luar biasa. Ini dengan hanya sekedar Ini mainan nih, Mak. Suara kereta ya? kasih ke dedek. silaturahmi artinya menyambung kebaikan dengan karib kerabat. Siapakah Ada yang karib kerabat yang harus ada yang bunyi. sambung silaturahmi tersebut? Apaan? Para ulama ada beberapa pendapat tentang masalah ini. Ada yang mengatakan yang dimaksud dengan karib kerabat yang harus kita sambung kebaikan dengan mereka adalah seluruh keluarga ayah, seluruh keluarga dari siapa? Dari sisi ayah. Ambil satu apa? Fam kita, darah kita ya. Ribu. Dipasang dengan famnya siapa? 2.000. Ya kalau fam kita, fam ayah kita sinaga, maka kita juga sinaga. Kalau ayah kita sitarus, kita juga sitarus. Kalau ayah kita Pak Ijo, kita juga Pak Ijo. Tangan.
Sini.